Ukioq manna Kangaamiuni nipilersornermik minifestivalimik aaqqissuisoqarpoq. Aaqqissuussinerlu taanna nunaqqatigiit suleqatigiillutik pilersitaraat. Kangaamiuliarluta minifestivali alakkartilaarparput. Inuillu qiimmattartut nuannaartut ilagaagut. Festivali ulluni pingasuni ingerlanneqarpoq. Uanilu ulluata aappaa najuffigilaarlugu immiussiartorpugut. Ataqatigiissaarusutullu inuit marluk inissisimasut unikkaallalaarnerat iluatsillugu scenep tunuani apersulaarpakka. Ja, isumassarsiaq peqqaarnikuugaluarpugut 2020-miusoraara taamani corona mattusseqattaarnerata nalaani. Taava eqqarsaatigisarakku aasaanerani annerusumik maani susoqarpiarneq ajorami. Taava sinerissami soorlu takullattaartarlugit nipilersortut allatullu. Taava tassa isumassarsiaq taamanili pinngornikuugaluarpoq arlaatigut minifestivalimik taallugu aaqqissuisinnaanissarput. Taava tassa upernaaq manna maajimiusoraara eqqarsaatigileriarakku aasaq manna immaqa piviusunngorsinnaavoq taava teqisaaffiginikuuara tassanngaanniit sulinerput sukkasoorujussuarmik ingerlanikuuvoq taava ikiorteqaqattaarluta. Taamaalilluni tassa ulluni makkunani ingerlapparput tassa maajip naalernerani piareersarluta aallartinnikuuvugut. Joo. Teqi, nalunngilarput Kangaamiuni nipilersortartorpassuaqarpusi. Taamatut immaqa oqarani Kangaamiuneersunik aamma sinerissamut siammarnikkut aamma pilerujussuuvoq. Aap. Qanormi nipilersornera aaqqissorniarsimavisiuk? Tassa avataaninngaanniit tikisitsiniarnissamut akunnattuungaatsialersimagatta, akunnattuungaatsialaarsimavoq kisianni qujanartumik Mikip taakku maani immiussinikut taakku siunertarinerusimasai akuerseriarmata pilersaarutit tassanngaanniit aallartilluni alliartorusaalersimavoq. Taava kisianni tassa taanna misiligutaagami siullermik ullut pingasunut aaqqinniarsimavarput. Unnuup tungaatigut arfineq-marlunut qulit tungaanut ingerlanneqartartussanngorlugu. Joo. Taamaalilluni kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik silami aaqqinniassammat. Kisianni tassa sinerissami nipilersortartunik tikisitsiniarnerput taanna ajornartorsiutigilaarnikuuarput pissarsineq ajornakusoornermik. Soormi ajornartorsiutaa? Aningaasatigut, aningaasartuutit uuma immaqa eqqaasinnaassagaluarpaat. Tassa aningaasaqarnerpaarpaarsuunnata ingerlapparput immaqa qallunaatut oqartarneratut lavbudgetserluta. Joo. Ingerlapparput sapinngisamik tikittut avataaninngaanniit nipilersoriarluta tikittut sisamaannaapput taava bandit sisamaasussaagaluarput. Taamaalilluni sinneri maaneerlutik angallanneq, ineqarneq, nerisarneq taakkua appasinnerpaamiitinniarsaralutigit, tassa ullunut pingasunut aningaasat Qeqqata Kommuniata tapiissutai taavalu nunaqarfimmi aqutsivimmi tapiissutai taakkua kateriarlutik tassa arlaatigut aamma periarfissaqarnikuunnginnatta sponsorissarsiornissamut. Taamaalilluni tassa naammattusaangaatsiarluta ingerlavugut. Qujanartumik taava tassa nipilersorusussinnaasut taakkua aperisatta aamma paasillugu taamatut inissisimasugut taava una aallarnisaanerummat annertoorujussuarmik pissarsiaqanngikkaluarlutik nipilersoriarsinnaanertik soorunami suliffeqaraluarlutik ilaa maanga feriatik atorlugit maanngarnera taanna qujanartorujussuuvoq una aningaasaqarnut atugassarititaasut uagutsinnut annikinneri eqqarsaatigalugit. Atakkullu, Akkaarlukkullu. Taakkuunerusut. Ortupiinialu. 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 Taakku gruppi pingasut appisimaartarput. Taava unnummut nalunarumaanngilaq, scene ammasuliornikuuvugut aamma. Kikkulluunniit scenemi qaqillutik appisimaarlutik aliikkusersuisinnaanissaat periarfissalerlugu. Tassa neriuppugut taakku iluatsilluarumaartut. Tassa scene akornutaanngitsumut anissinniarsimavarput inuit aqqutaat sapinngisamik eqqorneruersaarlugit. Kisianni tassa siullermik pilersaarutigisimaagaluarparput ikaniittoq Illorsuakup toqqavia. Kisianni taanna tassani qaavani toqqavimmiittut tamarmik piiarneqarsinnaanngimmata taavalu innaallagissamut attaveqarniarnerput aamma eqqarsaatigalugu. Qujanartumik uunga katersugaasiviup silataanut naatsiiveqarfikuanut paasiniaasimariaratta, paasiniaasimariarammiki iluatsissimariarmagu, taanna iluatsilluarlugu sceneliornikuuvugut. Aamma qitittarfiliorsimavusi una scene saattungaani una quliisaq. Alutornartorujussuuvoq aamma taanna. Suu. Tassa taanna atatiinnarnikuuarput inuiattut ullorsiuattali, taava tassa ullumikkornissaanut atatinniarlugu. Kioskitut atorparput, pisiniartuarsinnaalluni. Taava scene eqqarsaatigalugu akeqanngivissuarmik sanavarput, paletsinik pilersuisumik atoriarluta taava qisuit sumi tamaani katersuilluta pinikuuvugut, tassa akeqanngivimmik sanavoq. Taava atorunnaarpat inikuinut uterteqqissagut inuisa atorniassammatigit. Qujan. Ja, tassa kajumissutsimik pilersippoq, uanga eqqarsaatigalunga tassa suliffinni sulininnut ilaaginnarpoq. Taava sinneri tassa kajumissuseq aallaavigalugu ingerlapparput. Tamaaviat ikiortaasinnaasut kikkut tamaasa tassa tigoqqarpagut. Taamaalilluni oqinnerujussuarmik ingerlavoq isumaqarmalillugu. Aqagu qalassappat? Kangaamiut siornatigut nunatsinni nunaqarfiit annersaattut inissisimasimasoq maannakkut 290 missaani inoqarpoq, aalisartoqarfiulluni piniartoqarfiuvoq. Nunatsinni kangerluit annersaata ilaata Kangerlussuatsiaat aappaatungaani inissisimalluni nunaqqatigiillu kujammut kimmukanneq isikkivigeqalutik nunartik najortarpaat. Vilhelm, tassa minifestivalerpusi Kangaamiuni. Aap. Qanoq taamatut minifestivalertoqarnera ilinnut qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq alutornartupiluk. Joo. Taamaattoqajuikkami maani. Aammalumi nipilersortartorpassuit immaqa qangali takusarsimasasi soorlu immaqa uteqqilaartut. Suu, alianahaippugut uteqqilaartut. Joo. Takuttusanermi taamaattoq. Qitittarpusimi? Ippassaq qitilaarpugut soorunami. Joo. Nuanniipput. Joo. Anutorn. Silaillu. Taamaappoq. Joo. Upernaaq immaqa aatsaat aasartakkuppa imaluunniit. Tassa isoqarpugut ippassaq kiisami aasaarsupput. Joo. Uppernaarsuit takkukkami aasaarsupput. Kangaamiut ukiorpassuarni erinarsornerup nipilersornerullu tungaatigut tusaamaneqarluartarput, erinarsuuterpassuaateqarput, aammalumi erinniortunik taalliortunillu peqarluartarlutik. Nipilersortartut assigiinngitsut nunatsinni tusaamaneqarluartut ilaat Kangaamiormiuupput, soorlu Naneruakkunni Ulrik Augustussenip, Aalukkunni Iisaavaar Petrussen, nipilersoqatigiillu arlallit aamma Kangaamiuneersut saqqummersitsiarnikuupput, Aatakkut, Akkaarlukkut, aammalumi Kangaamiormiut namminneq niperujoorutitik Nuussuanngorlugit siornatigut saqqummersinnikuuaat. Kangaamiormiut erinarsuusiaata nipilersuusiaatalu ilaatigut ilisarnaatigisinnaasarpaat taallaqartaramik allanit paqumigineqarsinnaasutut oqaasertalinnik. Soorlu taannarpiaq pillugu aamma 1989-imi Atuagagdliutikkut Kangaamiormiut niperujoorutaat Nuussuanngorlugu kassetsi porninngorlugulu saqqummersinneqarmat nassuiaatigineqartoq. Tamannalu ilaatigut nipilersoqatigiit Akkaarlukkut nangissimagunarpaat taakkuami nuannersuutaasa ilagaat Akisoorsuit. Soorlu siuliani oqaatigigipput Kangaamiormiut qangalili nipilersornerup erinarsornerullu silarsuaani saqqumilaartuartuupput, tamannalu nipilersortartut ilaanni aamma Kangaamiormiusumit eqqaamaneqarluarpoq. Meeraaniinni tamakkua nipilersortartut utoqqaat maannakkut pittarunnaarnikuupput. Nuannaartorunikuujussuakka. Taava nammineq nipilersortalerpunga apersortinnangaluunniit nipilersoqataasalernikuuvunga. Joo. Ippassaq pisimaarpusi festivalimi alianaarsimassaatit immaqa aamma. Aa, ilaanni alianaartorujussuuvoq. Pitsakkakka aamma alianaarfigeqqaartinnguatsiaqaat. Aap. Tassa ukiualuppassuit nipilersortartuuvutit. Aamma saqqummersitsinikuuvusi. Ukua Kangaamiuni ukiut kingulliit arlalissuit immaqa oqarani nipilersorneq avammut saqqummiunneqanngitsoorunarpoq, immaqa saqqummeeriartoqqilerpoq nipilersorneq Kangaamiuni. Taamaappunnguatsiarpoq tassa maani takuakka nipilersortartuarpassuanngorsimagunartut. Joo. Qanoq ingerlateqqinneqarsinnaava taanna Kangaamiuni soorlu kulturitut erinarsortarneq, nipilersortarneq? Asuki taanna uanga akiuminaatsiaq. Joo. Puiuppara tassa kisianni soorunami soqutiginnittut tapersersorlugit. Aamma nipilersuutissaaleqanngivissoq paasivara. Joo. Immaqa perusuttut apeqqutaaginnarpasipput. Suu tassa ukiukkut, ukiuunerani uanga nipilersornermik aallussisarpunga. Taava nipilersortitsisarpunga ukiuunerani. Skole aqqutigalugu, nipilersorneq tammaannaqqunnagu. Taamaalluni assut neriunnartoqartarpoq, ukiut tulliit uagut taamaateriarutta suli ingerlaqqinnissaa taanna eqqarsaatigalugu. Suu nipilersortartorpassuaqarpoq kisianni soorunami aamma tamakku inuusuttuaqqat ilaatigut nipilersullaqqikkaluarlugit sinerissamut atuariartoraangamik, tammaannartutut ittarput imaluunniit nunguinnartutut taanna uggornartaraluarpoq kisianni tassa. Suu nipilersortartorpassuupput. Miki, immaqa tassa tamakku arlaatigut kulturikkut sammisaqartitsinermi aamma, qanoq soorlu teqeqqaava aftenskoleqartartut aamma immaqa, ineriartortitassat immaqa ila maani kulturi annertungaatsiartoq tamanna atunnikummat. Aap, tassa taamaakkami, kisianni aamma ajornartorsiutinut ilaasarami tamakku soorlu nipilersorsinnaasut saqqummerniartarnertik inuttut nammineq tunuarsimaarutigisaramikku. Taamaammat aamma tamakkununnga, ammaasserusunnaaraluarnermut, tunuarsimaarani saqqummersinnaanermut. Taamaammat tassa ukiut tamaasa aftenskoletut taallugu ingerlaterusaartarpoq nipilersorneq. Ilaajuaannarpoq. Nalunnginnatsigu tassa pisinnaarpassuaqartut. Kisianni taanna saqqummersinnaanerat inuttut ajalaagassaagami taamaammat taamaalerusunnaarami neriuppunga aamma uani festivalit ingerlatarput. Kajumilernermi suli annerusumik pilersitsissasoq. Tassami susoqaraangat arlaannik akuusarpugut, akuugajuttarpugut. Ullorsiortoqaraangat, katerittoqaraangat, erinarsoqattaarluta. Joo. Taavalu aamma nipilersortunik atuissagaangata aamma ilaallattaartarpugut. Joo. Maannakkut tassa Akkaarlukkut ukiualuppassuit nipilersornikuunasi immaqa. Assarpittussannguliippusi maannakkut scenep tunuaniippugut. Qanoq ilinnut misinnarpa? Tassa misinnartorujussuuvoq aamma ukiorpassuit appisimaqatiginnginnatta. Ukiumi 20-nngoramik saqqummerneraninngaanniit. Assa. Qilanaarnaqaaq. Aa. Tassa ukiut 20 imaluunniit taassuma kingorna appisimaartareersimassaasi aamma. Suu, appisimaartarpoq. Qanormi, ullut kingulliit sungiusalaarpisi appisimannginnissinni? Suu, sungiusalaarpugut katersortarfimmi. Misilittaalaarpugut. Aa. Qujanartumik iluatsikkunarpoq. Akkaarluk, Taanna oqaaseq aamma qaqutigulaannguatsiarpoq, qanoruna, qanoq isumaqartippisiuk taanna akkamut tunngavaa imaluunniit qanoruna atersi nassuiaatissartalik? Tassa taanna ataatsimooriaratta taaguutissatsinni aamma qinerlaratta qanoq ateqassanerluta eqqartoratsigu. Taava ilama isumaqatigeriarmannga ernut tamaana akkaarluartoraminga. Nikkulaap akkaarlumi taasaraminga. Taamaaseriarmat ilagullu isumaqatigeriaratta. Tassa taamatut atserpugut akkaarlukkunik. Tassa appiliivippusi. Tassalu aasarissua ullumikkut immaqa ippassaq aamma tikiutsissimagunarparsi. Maanga ilaatigut oqaatigaat tikikkatta ippassaq aasaq maanga tikissimasoq. Ja, taamaagunarpoq nuanneqaaq seqinneqaarlu. Ja. Appisimaarluarina. Ja, qujanarsuaq. Qujan, angallammut aqulaasalu. Yes, akkaarlu, qujanaq.